Эдеби бар адамгъа болмайсан абур этмей. Амма уятсызлагъа айтмагъа сёзюм етмей. Бизин заманыбызда къалмагъан эдеп-уят. Эдеби бар адамлар гьалиги девюрде ят. Къатынгъызлар ялангач, ёл бермесенг таптажакъ. Эркек ёкъ, сюлдюрю бар, къатын баш болгъан ожакъ. Ата-ана, улан-къыз телевизоргъа къарайлар, къучакълап оьбюшювню культурагъа санайлар. Ана тилин унутуп, такъыллайлар орусча. Бусурманлыкъ къалмагъан, тойларыбызда русча. Эрге барагъан къызлар гелин капут гиелер. Кёкюреги, аркъасы бек ачылса сюелер. Атасы, эркъардашы уялмайлар къызындан. Бир-бир басып юрюйлер капирлени гьызындан. Гиев де гелин булан къызбай йимик олтура. Горько тавушлар булан етмегенин толтура. Ата-бабаларыбыз тирилип бизин гёрсе, тамаша болмас эди, къыйналып къайтып оьлсе. Патимат, Асиятны Патя, Ася этгенбиз. Аминатгъа Мина деп уллу алгъа гетгенбиз. Аталар пахан болгъан, аналар чы тряпка, эки сёзню бирине нас сёз булан зарядка. Уланлар наркоманлар, къызлар майкалар гие. Шалбарлар гийип, оьзлер санын гёрсетме сюе. Сауна деп ат тагъып, ачалар къагьвахана. Къызын охума салып, парахат ата-ана. Къызы парахат тюгюл, уьйрене шагьар кюйге. Тоймай, таймайгъан ёлакъ алып, къайгъы къопдура уьйге. Уллу болуп гиччиге сёйлесенг айып этип, бир-экини бережек, къалмасанг тайып гетип. Муна шулай, къардашлар, бугюн бизин гьалыбыз, гьарам кёп ашамакъдан бузулгъандыр къаныбыз. Эдепге, намус-ягьгъа аты чыкъгъан Дагъыстан, нажаслагъа ёл берип, инбашын къысып пысгъан. Бусурманлыкъны ташлап, капир ёлну алгъанбыз, динибизге арт берип, аякъ тюпде къалгъанбыз. Къайтмасакъ динибизге, тавба этип оьзюбюз, жагьиллерден эдепни гьеч гёрмежек гёзюбюз. Ата-ана дин тутуп, тарбия берип яшгъа, береген тарбиянгны намаз къылдырып башла. Къойма уьйде сёйлеме ана тилден башгъаны. Къатынгъызынг япсынлар явлукъ байлап башланы. Ашама олтургъанда бисмиллагь этип ашгъа, алгьамдулиллагь деме битгенде уьйрет яшгъа. Дагъы да уьйрет огъар уллугъа эретур деп, алгъа чыгъып юрюме, гёре артында тур деп. Муна шулай башласанг, умут бар тюзелмеге, чубугъунда иертсенг, къазыкъда иелмеге. Аллагьны кёмеги болсун, я Аллагь. Къайтып ата-бабаларыбызны намус-ягьы, эдеби, уятына къайтып, шо ёлгъа тюшюп, бусурман ёлгъа тюшюп, шону арив гёрюп, ожакъларыбызны да шо ёлгъа салмагъа Аллагь тавфикъ берсин. Капир ёлну Аллагь бизге эрши гёрсетсин, я Аллагь. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. Аллагь, сен бизге сюйдюр иманны. Бизин юреклерибизге шо иманны сен арив де тийдир, арив де гёрсет, Аллагь. Аллагь, сен бизге сюйдюрме, сен бизге яман гёрсет капирликни, пасыкълыкъны, гюнагьланы. Я Архамар Рахимин, сен жавап береген Аллагьсан. Бу сыйлы гюнюнгню гьюрмети учун къабул эт, Аллагь, дуабызны. Вассаламу.